wa jan kɛ sɛmbɛ un ta tata wa ede pejima. Kota na ma pu sɛmbɛ un te gun ayɛ gba. Kota na ma pu sɛmbɛ un te gun ayɛ gba. Ye. U be ma wi ye bɔ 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 kale dola u te ya na. One country, one people. So sie kɛ fami mangu wala. Gi ya gɛ gwinga wa. Bikɔs ngege na u fi nya wɛ. Nya de bɔ nge hengi yenge. Danga lenga jɛsi a uma nda gbina. To u kɔlɔ higbe eji ya wɛ ta ta korona. Ma mu la mu wo bala yi lɔ mu ya ma mu la yi. Bi nɔ nge gwa bɛ yɛ la wɛ gwa nya gɔ kɔ nya wo bala yi ngɔ. You know. Fine boy nɔ bin de yanda. Bɛ yi na. Bɛ moto ya kɔngɔli ye. So, bɔmɔ na mu gwa chansi ma ngo wa hoe. Ngo wa lɔ nge sɛ gbi a uma. Sabu gɔ mu mange, genge na ba ya u pie. To mande, mɛnde, nyande ngo mu ye ngo ya mu wo ye. Ko nyɛn amu gbe ma. Maya ko ayɔmbɔ. Bide bide ma ye. Bide ma hangale ma, ngo we bengale ma be ma. We, na le ngo wa shɔ ma. Dɛn, mu lenge jisi a kɔ gale. Nya ko ye sia. And all the others. The Ministry of Education under mi yon leadership, wi dɔn tɔk se wi de mek shɔ se ɛvribɔdi gɛt access to education. Ɛn a want fɔ tɛl una, ɛn a prawd fɔ tɛl una se the whole world, including the Secretary General of the United Nations, dɔn recognize the effort in terms of input and sheer effort we wi dɔn gi ɛdyukeshɔn. So we dɛn wan kɔl mitin for the whole world concerning transforming education, the Secretary General of the United Nations se nɔbɔdi nɔ go co-chair wit am. I se na Maada Bio of the Republic of Sierra Leone. Na mi i kɔl fɔ sidɔm wit am. Wi fɔ bi prawd as a nation. In 4 years, wi kɔmɔt from nowhere to somewhere, sitting at the top. Ɛn we i de chuz pipul dɛn fɔ champion ɛdyukeshɔn, na di wɔl, na di wol wɔl. Na Afrika, na mi na di onli pɔsin we i chuz fɔ bi one of the champions dɛn. Yu no, a wan mek una no, sɔmbɔdi bin tinap, di honourable member of parliament. I se dɛn bin de travul fɔs tɛm. Fɔs tɛm we i travul, we i se Sierra Leone, na lɔng, langa, langa sɔkti sɛn dɛn de gi. Bɔt tide, we i se Salon, dɛn se, "O, da kɔntri we tek uman biznɛs mek siriɔs. Da kɔntri we dɔn tek ɛdyukeshɔn mek siriɔs. Da kɔntri we gɛt political freedom. Da kɔntri we de opin ɔp spes fɔ ivin jɔnalist dɛn. A progressive, liberal country." That is what we are known for. In 4 short years, na dat wi dɔn du. So a want fɔ mek una no se, kwɛ na u kwɛ, u kwɛ lɔ fwi. Ne ma le kwɛ ma u kwɛ. So, and in future, when you vote, vote for a leadership that is going to take you somewhere, not leave you where they met you. So,